Olime ühed esimesed, kes Tammermaale krundi ossid. Maatükki valisime kõige kõrgema koha ja kõrge haljastuse järgi. Krunt on 3,5 000 ruutu, kus on männid, tammed, kadakad ja on väga privaatne. Maja sobibki kõige parem inimesele, kes tahab olla kontaktis loodusega ja hindab privaatsust. Maja on ehitatud nii, et koos saaks elada mitu põlvkonda. Näiteks vanemad ja nende lapsed koos lastelastega. Maja on ehitatud 2006. aastal. Maja madalamal osal on uus katusekate. Välisseinad on osaliselt värskelt krobitud ja mõned aastat tagasi sai paigaldatud uus ökonoomne õhksoojuspump. Kogu maja küttakse mesipõrand küte. Lisaks on kamin. See on väga võimas ning vajadusel saab sellega kütta soojaks terve maja. Siseviimistuses oleme kasutanud loodussõbraliku lubikrohvi. Erilisteks lahendusteks on vineerist aknapaled ja eri tellimusel arhitekti joonistärgi valminud trepp. Köögis on kvaliteetne Arentsi köögimööbel. Tubades on suured aknad, mis annab palju avarust, päevavalgust, muudab mõnuselt hubaseks. Hoovis ringi jalutades võib tekida täitsa maatunne ja on näha igapäevaselt oravaid. Ootame sind majaga tutvuma. Reelika ja Hannes.